Hola amigos, hoy voy a hacer otro video, pero esta vez de robar un brain rot y me voy a quedar aquí a FK. Espero que no salga nada chido dentro de lo que voy a la bodega. Ahí va a estar mi monito parado. Ya. Bueno, en lo que voy vamos a ver qué va saliendo. Ah, por cierto, ando regalando estos monos con chicle en la cabeza. Porque aquí alguien ya se ganó uno. Erika, ¿qué más tarde te registras? Alguien ya ahí se ganó acá más y acá también. Y estos. Se ganaron muchos. Se ganaron muchos. Y por eso en 5 minutos va a empezar la Candy Aurora. Así que espero que no salga nada bueno. En lo que voy a la bodega. Hay que ver nuestro inicio. Hortalera. Bueno, amiguitos, voy a estar aquí ya. Voy a dejar mi monito a F.
Bueno, amiguito, ya volví. Y no, amiguito, me robó. ¿Quién es? Me robó. Bombardiro crocodilo. Bombardiro Ay, crocodilo. ya se acaba ya. Me robó, amiguito. Quita. Vete. Me robó. No. Me robó. Bueno, voy a hacer una pausa. Ya quité la pausa, amigos. Y vamos a seguir. Porque ahorita me robaron todo. Vamos a ver qué dejaron arriba. Dejaron todo lo de arriba. Caballo virtuoso. Cavallo virtuoso. Dejaron todo excepto la bailarina capuchina. Solo vamos a llenar la base y voy a terminar con el video de hoy. Así que hay que ver qué sale. Este es el Lucky Block. Ahí están los Lucky Blocks. Bueno, como no sale nada chido, hasta aquí vamos a dejar el video de hoy. Espero que les haya gustado. Bye bye. Denle like y suscríbete. Lionel Cactus. Y ese fue el último que compramos. Adiós. Bandaccini Adiós. bananini.